Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 24, kaji 35 kaw na 48. Dai lam ni hpe shanhte jawm tsun nga ma yang, shi hkum nan shanhte a ka-ang e tsap nna, shanhte hpe tsun ai gaw, Ngwipyaw simsa ai gaw nanhte hte rau nga nga u ga, ngu wu ai. Rai timung, shanhte mahtang kajawng ai hte hkrit gari mat ma ai rai nna, myin la hpe mu ai shadu nga ma ai. Dai rai nna, shi shanhte hpe tsun ai gaw, Nanhte hpa rai myit ung-ang nga myit ta? Hpa majaw nanhte myit kraw hta le le waw waw san shajang nga myit ta? Ngai nan rai nga nngai, nye a lata lagaw ni hpe yu yu mu, ngai hpe masawp hkra yu mi. Tsu myin la ngu ai gaw, ngai hpe nanhte mu ai zawn, ashan hte n rut n ra rawng ai n rai, ngu wu ai. Shing nga shanhte hpe shi tsun nhtawm, shi a lagaw lata ni hpe e shanhte hpe madun dan wu ai. Shanhte gaw kabu timung, garai n kam mai ai zawn, naw mau nga ma yang, shi shanhte hpe san wu ai gaw, Nanhte ndai yang e, sha hpa lama ma lu nga myit ni? ngu wu ai. Shaloi shanhte nga kakang daw mi, shi hpe jaw ma ai. Dai hpe shi la nna, shanhte a man e sha dan nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, sape ni hpe Yesu shi hkum madun dan ai lam na chye lu ga ai. Chyum laika daw langai hta, kasa Petru gaw lagaw n kaja nna hpyi sha ai wa hpe, Ngai gaw nang hpe jaw na ja gumhpraw mung n lu nngai, rai timung, ngai nang hpe jaw lu ai gaw, Madu Yesu a mying ningsang hta rawt hkawm u, ngu tsun ai hte, lam lu hkawm mat ai. Madu Yesu a mying ningsang gaw mauhpa hpung shingkang rawng nga ai. Kabu gara shiga hta e hkrung rawt sai Madu Yesu hpe e mu ai kasa ni myit ru ai hte n kam ma ai. Kasa ni n kam na zawn mau mahka ma ai, kabu pyaw ma ai. Madu Yesu gaw kasa ni hpe e, Ngwipyaw nga mu ga, ngu tsun ai zawn, dai ni anhte hte rau nga nga nna, simsa lam jaw ya nga ai re. Madu Yesu hte langai sha rai lu na matu, Madu Yesu gaw anhte hte arau sha nga nga ai. Hkrung rawt sai Madu Karai Kasang gaw matsan dum chye ai wa re ai hpe madun dan nga ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang jaw ya ai simsa lam hpe anhte hkap la ai rai jang, simsa lam hpe jaw ya ai ni tai let, shi a kasa ni hpe dat ai zawn, anhte hpe mung dat dat na re. Shing rai, Madu Karai Kasang a matsun madun ai lam hte tsawra lam hpe e sakse hkam ai ni hku nna, anhte hpe dat dat na teng sha rai nga ga ai. Dai majaw, ndai lit magam hta shanglawm gun hpai lu hkra, ya ya jang shakut hkawm sa nga ga law.